IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balay giya Sinelebraranda ti LGU Dingras iti panangidaulo ni Mayor Jomel Sagid Gosi ti PWDB ka 2026. Dito'y anay kanti importansya dagiti adan iti rangkap akailyanda babayan iti maysa a programa na ikanda iti sagot manipod iti LGU ken naparagsak da babayan iti naisayang kata programa ti PWD when persons with disability week ket maysa alawas a selebrasyon para kadagiti ada iti rangkap na maipakita ditoy ken maiparikna kadagiti ada iti rangkap na iti kinaimportante da iti komunidad a paggargarawanda. Tinagbali na tema ti selebrasyon ket rights first, legislation forward, strategic action for equal participation and inclusive development. Kabayatan na impasigurado ti LGU nga iti amin ket maikan ti pare-parehas nga oportunidad, serbisyo ken boses amang maigan kang runana kadagiti addaan iti rangkap. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.